chisankho chimenechi kwakumbutsa anthu nkhani yakhudza chisankho cha pa 6 September 2025 kuyambira kumakuja nali mboma la Lilongwe Fourways kenako tikupita pa Mpingu Trading Center komatu kumeneko alekeza ndi anthu akulikuni constituency komatu akuyimira ndi ajin umono wauza sendeza kenako anapitiratu pa Walilanji Trading Center komwenso achezacho chikhwimbi la anthu lomatu linasonkhanaso kumeneko chimodzimodzi kupitirira ndi tukulowano katikati mwa boma la Mchinji wapamvwere kumeneko kumenetu pa Walilanji pamenepa alekeza ndi anthu nditu akuimbira anthu pamene sokera pamenepo kumakwinatu ndi Agnes Kusakoma amene swapingasonga Shadow MP wa chipani cha MCP choncho president a dziko lino kufika pano nditu kulunjikaso galimoto yawo ya mpandamdenga kuti alankhule khwimbi la anthu lomwe lasonkhana pano pa Matutu Trading Center akachoka pano president pa Matutu Trading Center aloweratu ku Kapiri Trading Center kwasiyo chipidambe kumene komenso ndi ku North East Mchinji North East komanso kuli khwimbi la anthu omwe akudikiriranso kuti amve mawu kuchokera kwa president a dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha MCP nkhani yokhudza chisankho cha pa 16 September 2025 choncho pang'ono president kutana cha ndani osiyanasiyana amene afikanso pano akuluakulu amene akulunjika galimoto yawo ya mpandamdenga kuti alankhule khwimbi la anthu lomwe lasonkhana pano ninaye zanga mine mukaliza menetu kuyambira mmauja kuyenda malo osiyanasiyana imodzi sabilatu mene president akuyenderatu malo osiyanasiyana ma training centers osiyanasiyana kuti wakumbutsa anthu nkhani yakhudza chisankho cha pa 16 September 2025 kwa Tembwe Training Center kumene kwa president kumene kuwa Adeus Gumba a president anankhulanso ndi anthu osiyanasiyana kuimbira anthu panasonkhana kumeneko pambali kota president anakaona kaye komanso pereka nyumba kwa agetu Ulaya omwe andikumbula cha Lubino wapatsa nyumba yomwe boma alawamangira kumeneko kenaka mpena anapita tsopano pa Kamwendo Trading Center kumeneko kwa Jefta Mwale apa tsopano kuimbira anthu kuyimika manjawo mwamba kulandira president Achakwera pamenepo afike pano pa Matutu Trading Center kuimbira anthu omwe twasonkhana pano pa Matutu Trading Center kuti anthu amenewa ange kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino mtsogoleri wa chipani cha MCP nkhani yokhudza chisankho cha pa 16 September 2025 president akukumbutsa anthu amenewa kuti kukadzacha mmawa kuyambira 6 koloko mmawa pano 4 koloko mmawa anthu adzakhala kuponya voti pa 16 September 2025 apa ndipekeni m'manja mwa Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP kwacha pano pa Matutu kwacha Dr. Achakwera awinazo Dr. Achakwera watu ndani fuso watu ndi ndani pa 16 September tikatani tikangoti chongu pa 16 September tikatani ulemu a state president atiko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso mayi wathu wafuko mayi Monica Chakwera mwafika kuno bwana ndi kwa senior chief Mduwa kwa mwana wanu Godfrey Kapalamula komanso atiye Gumba nanzawo alipo mpano mafumu andodo ochuluka sititenga nthawi ulendo ngwa utali kuli Kapiri kuli Nkanda komanso kuboma dzuwa lapita mundikhululukira mafumu wanga kuti sinkupatsani mpata kuti muyankhule koma niwapemphe a regional chair bambo Patrick Zebulon Chilondola akupatsani moni iwo asona alamu kuno adakwatira kuno a regional chair moni 2 minutes aliyese dzanja mwamba nkhani yakwera mtunda tili pa home pano kwacha takwezetsani upyole mene kwacha Ochakwera nanga boma ife tonse maluwa Achakwera wali kuti ulemu o president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera mtsogoleri wa dziko lino yemwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Mama Monica Chakwera Secretary General wathu
original chalede ntero kuti maulemu akhale m'malo mwake chifukwa cha nthawi. Bwana ndifuna kulandireni pano pa Matutu ndi manja awiri. Nkhani ili pano ndi yakuti mudadutsanso kuwapempha anthu awa ndi kuwalimbikitsa kuti akalembetse wanthu odakalembetsa bwana. Nonse amene munakalembetsa taonetsani manja bwana aone. Bwana ano odakalembetsa ndipo mavoti amene wawa ndi anu. Paja wena onenakale kuti inu wena amene mwadutsa, koma nkhani ili pano ndi yakuti mwangu alimbikitsa wanthu kuti odzatuluke asapezeke munthu wakhala pa khomo tsiku limeneli. Titera kuti bwana sakata cheno ulendo ngo utali. Zikomo. Ndiye mwati mmakonda Achakwera tione manja ngati mmakonda Achakwera. Matutu mwaja wani. Matutu mwaja chani kodi? Bwana President, anthu awa ndamada kuvoterani kwambiri pa 2020 pacha. Adatuluka mwa unyinji. Ndiye ulendo unonso alembetsanso mwachani mwa unyinji. Ndipo agwirizana kuti kuno kwanu, kuno kwanu inu ndo aku Mchinji kuno. Agwirizana kuti koipa sikatani kodi sikalowa. Aja amapawa bino voti saitani saiona. Komanso akudziwa kuti vuto ndi chilala kuno. Chikhala kuti vula inagwa bwino, miyoyo yanthu awa inayamba kupita patsogolo. Chifukwa DPP imati ikagula mbewu kuno imagula 100 kwacha soya. Ntedza imagula mwakuba. Foja imagula mwakuba. Ngati miyoyo yanthu yamba kuona kumbewu umaonako phindu ndi ulamuliro na president. Yangovuta ndi vula kumwambaku sina chite bwino. Anthu inu mudasankha mwana. President adandipatsa ntchito ino parliament ngati mtsogoleri. Kuno timati mwana uyu akayima Godfrey Kapalamula. Uyamba utchula mavuto akuno nkudanda dera lino. Timadziwa kuti anzathu ako Matutu kwa mduwa adasankha mwana. Bwana sitinadabwe kuti Godfrey wawinanso maprimary. Ndipo ndi amene wanyamula mbendera ya Achakwera komanso mbendera ya Kongresi. Alipo wena kumayenda midzimu kumata koma ine cholinga agawe voti. Atumidwa ndi anthu wena. Koma ndilengeze pano ngati Secretary General mwana wakuno amene wanyamula tambala wakuda mbendera ya Achakwera ndi Godfrey Kapalamula. Alinayenso wina kansala takamba dzina lichenda Chipanga. Wodi ya Chitunda wadi. Achimwene takambani dzina nda Potifa Chipala. Wodi yanji Mikundi wadi. Tsono munapangana kuti mundi aluse muchene masuti ine nsachene nawo suti. Uchena. Taombelani manja makansala. Pa 16 September tukatuluka tonse komo ndi komo. Tamvera na nyamatayi. Komo ndi komo tukatuluka kwa wandi kwawo. Tamvera na bale wanga kuno kunchinji pasapezeka otsala. Wina aliyense azikaona chala cha mzake. Nyani samulekera chani kodi munda. Woyamba ukavotera mpango lini uyo Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Voti yathu yonse tikapatse ndani kodi Chakwera. Pasapezeke voti olo imodzi yosokera. Komanso taphunzitsana kale kachongedwe kake sichoncho kodi. Tufuna nonse mkatuluke mwa unyinji. Voti ndiya 50+1. Atangomva ti mukumukonda Chakwera wena watulutsa kasave kawo kabodza. Ndenda wapana ndaulula dziko lilembe. Masave lomtachita 20 olo 40 wonena kuti pita mutalika awina mwa uponda. Ulendo uno sizitani kodi siziteka. TJ Tavera zikomo kwambiri. Olo mtachita masave olo mtapita kagula wanthu kolende kwa America kandi kuti ku Malawi DPP sidzatani sokodi sizabweraso. Maliro akatuka musiwa satani maliro sabwerera. God uli mawu amodzi 1 minute zikomo. Zikomo kwambiri. Tipange kwacha wamphamvu eti nkhani yakwera mtunda. Kwacha Ochakwera tikuti Ochakwera Moninga Chakwera
Monica Achakwera wa Chimwendo osekretary general nanga inuyo mukatani zikomo kwambiri. Ulemu wolemekezeka president athu okondedwa Dr. Lazarus Maikafe Achakwera, landirani ulemu wanu waukulu bwana. Ulemu mai wa fuko lino Monica Achakwera, mama landirani ulemu wanu. Takupokererani kuno kwa Matutu. Tipeleke ulemu kwa regional chairman maboma 12. Ulemu kwa organizing secretary bambo Deus Gumba. Ulemu nduna zonse zimene mwabwera pano. Ineyo bwana, ineyo sindikutaitsani nthawi. Mawu anga akhoza kukhala awiri kapena atatu. Mawu oyamba bwana ngakuti tikamanena kuti boma sitikusintha, timanenera pa zifukwa. Chifukwa choyamba bwana, zitukuko zimeneni yo bwana mwabweretsa kuno ku Malawi mosaona mtundu, mosaona kumene munthu akuchokera. Bwana ifeyo kuno kuti makunyadirani. Bwana tikamanena kuti boma ali sitikuchoka, asinyo chief anduwa ati yeye amponda ndi mafumu onse kuno anandiuza nina kuti nthawi ija mtayitanira ku State House akuti adaona usintha kwa Lilongwe adasokera. Bwana ndi ntchito za manja wanu bwana. Bwana tikamanena kuti boma ali sitikusintha, tukamba kuti ntchito zimene ndiyo mwatichitira kuno kungati ku Mchinji, kuno kudera langa la Mchinji East constituency. Bwana ndifuna ndichukulepo zitukuko zimene ndiyo mwachita kuno. Bwana munatipatsa secondary school, Kazira secondary school. Ntchito zanu bwana. Bwana mwatimangira Lunthwe health center, ntchito zanu bwana. Bwana mwatimangira Lusa bridge, ntchito zanu bwana. Concrete bridge yosati concrete achiwanda bwana. Bwana president. Bwana president, ineyo tikamanena kuti boma ali sitikusintha, boma ndilomweli. Ndimafuna kuti ndikukumbutseni kuti so anthu yawa ndakumbutse. Nthawi ija tili ku parliament bwana, mudanena nkhani ya msewu Matutu Nkota Sante. Msewu uja bwana ndi umenewu. Tikamanena kuti boma ali sitikusintha, tufuna kuti pa 16 anthu yawa wakozeka, akakavota pa 17 akupita ku Bingu ukakulumbilitsani. Cholinga chakuti msewu umenewu bwana mukoze chifukwa niwo mukudutsa. Bwana chifukwa cha nthawi ndikadanena zambiri, pali nkhani zanifi mudatipatsa koma ena sadalandire, koma chifukwa cha nthawi ndiudziwa kuti bwana mutithandizira anyamata athu. Koma kuno takozeka uposa kudowa, ifenso kuno takozeka kudya galumutu omwe. Bwana president, ineyo ndikufunireni zabwino zonse. Alosi ine adandiuza kale kuti ine mzigona mmake kuti yemwe kuno kuti akulandira ndingati chinji. Pa 17 bwana mukalumbira ndinu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Sono mwanayi wayankhula bwino basi ukalakwitsanso kumapeto. Ine mmachoka kudowa, inu mungapose dowa inu. Ulendono mutiposa. Anzanga kudowa mukumva pakanema akuti atiposa tu anthu awa. Konzekani kumeneko dowa imakhala number 1 nthawi zonse. Bwana ndikulikonse akuti akhala number 1. Kunsanje akuti Achakwera. Kukalonga akuti Achakwera. Kumzimba akuti Achakwera. Paliponse kungoti Achakwera. Tiye ntonsa Malawi tikavoto tipite pachani kodi patsogolo tisabwerere somboyo. Nima wamene wa bwana ndikupempeni mutiyankhule kuno kwa Matutu, kwa senior chief mduwa. Zikomo kwambiri your excellency. Thank you. Kwacha.
Kwacha. Panoso mwatinitsa. Senior Chief Mdua ni mafumu wonse mwandanda uku matiye magrupu nonse ndikuthokozeni mwapadera chifukwa pano pa Matutu pano mwaonetsanso mphamvu zina kwa basi. Ndithokoze Chimwendo ndi anzawo wonse akulikulu a chipani cha Malawi Congress komanso ku region achilondola ndi anzanu wonse komanso a Banda ndi ku district kuno konse ndikuthokozeni chifukwa cha mgwirizano wanu. Padziko pano pali munthu ka tsono kapalamulayo ali ni mzake kuno wodi ya kuno kuchitunda komanso wodi ya kumikundi uko ndi alukamba za msewowu ni zina zimenezo zamveka ndithu bali. Koma kuno ku Mchinji kuno tunkwathu koma ni majonso kuti anthu akuno amalimbikira ulimi mtundu wonse. Oti tikamakamba za njala nchifukwa chakuti mvula yabwera mwa njomba. Ndipo pataoni ngati pano tufuna kuti amene akuchita ma business nawonso apeze kopita kampamba koti tukule business yawo. Wena akuti nifi sanalandire ngakhale wena adalandira. Koma zimatero kuti nthawi zina pachiyambi nyumba iyo wena akhoza kulandira koma ngati ulendowo aludutsa nyumba iyo kuti akafike pa nyumba yanu ngati sanafika pa nyumba yanu mumalimba mtima kuti wafika kale pa nyumba inayi ndiye kuti mawa afika pa nyumba yanga. Ndiye wosataya mtima chifukwa ndiye kuti inunso mwayi umenewo muupeza. Chifukwa cholinga chathu nchakuti mukapeza kampamba business oli apa tsiku lini ikakhaleko yapa. Ino amene kale ili apa mukapeza mpamba ochulukira ikakhaleko pamwamba penapo. Tufuna kukhala nzikhwaya zathu kumidzi kuno ngakhale ulimi umene ikhale business nyenjene. Izi zakungoti tidikira timatumba tiwiri sizingakwanire titsitse mtengo wa fereleza kuti aliyense azigula makalabu achuluke macooperative achuluke. Zimenezo zimene zipititse patsogolo ulimi ngati business. Chifukwa kulibe boma lagula mbewu za alimi mwabwino usiyana ni boma lino. Ndipo ngakhale mitengo ya fodya sinakhale pabwino ngati ulendo uno. Izizi muziziona ngati zinthu zakuti lero tili apa ndime ionekanso mawa tikhala pena. Ndiye kuti tisazisire pa njira. Takhala ngati tapyala mtengo wazipatso tatengulira tatilira ufuna ubereka zipatso msalole wena abwera adzagwetse mtengowo tisanadye zipatso zake. Tumvana kuti ndiye kuti sabata lamkuja bofunika ukavota aliyense akhale mlonda wa mzake kuti katiyeni mafumu wonse akusamudzi wonse tiyeni chifukwa sitifuna voti ni imodzi yomwe ilephereke wosavota. Kani yake njakuti mujati mapempha kuti kavoteni kalembetseni nyani samlekera munda Lazala mumtayira ndani. Timachitira zimenezo kuti mudziwe kuti dzimbu limalanditsa dimba. Wadi ndiye ife kwathu kuno dzimbu tilibe wadi. Inu mdalembetsa takwezani manja ntaona. Chifukwa wena akwanchira phokoso utere kwa ajulembetsa chawo palibe pa zisankhozi. Koma ngati mdalembetsa ndiye kavoteni. Tikugwirizana wadi. Amene mkavotera Achakwera ndani taona. Nanga MP mkavotera ndani. Kansala mkavotera ndani. Kumikundi kansala mkavotera ndani. Zagwira msewo wadi. Iyayi kwatsala masiku ochepa pa 16 September nsabata lamkuja sikalekale nthawi yochita njiru sino.
chifukwa nthawi zina mafuwa amachita njiro amatayatero pyaipya. Ndiye wosachita zimenezo yaye angolimbani mtima, tagwirizana badi mukavota takwezanso ni manja nkuthokozeni. Niwakumadziwa omwe naona ambuye akudalitseni nonse zikomo. President wa dziko lino Dr. Achakwera imene tsogolo chipani cha MCP kubanza kulankhula pa Matutu Trading Center kwa sio chief Nduwa ku Mchinji kummawa ya golfika pa mwa imene chipani cha MCP pano president kulunjika Kapili Trading Center kwa sio chief Dambe Mchinji North East was USA tete kali modzi tilandeni ku Banda ndine mayeso chikhadzula.